نادي عليا مظهر العجائب، تجده عونا لك في النوائب. نادي عليا مظهر العجائب، تجده عونا لك في النوائب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. Musiɓɓe julɓe, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Toolii mon e ndee yewtere men tawnde hino yowitii fii Nelaaɗo Allah e ɓeynguure mun nden ka deftere Allah e ka sunna Nelaaɗo. Yewtere men hanndeere nden no hertinira fii wonndema Aliyun alayhi salaam ko o jibinannde Kaaba on, yaani ko ka nder suudu Kaaba o jibinaa. Ɓay non ka nder to o jibinaa, pilaasi makko on e hakkunde jamaa on hino wa'i wa pilaasi Kaaba on e fee jamaa on. Jooni non en yaha e ndee deftere wi'eteende Mustadraku Sahihayn, juzu'u tataɓo on, senngo 483, ndaaren ko on ɗo winndi. Himo winndi, qaala, mo wi'i, faqad tawatarat al akhbar, wonndema khabaruuji ɗin fow fotti, lolli hakkunde julɓe ɓen fow, woni ko Shi'a, woni ko Sunna, wonndema anna Fatimata bintu Asad, wonndema Fatimatu bintu Asad, ɗun ko yumma Imam Ali, waladat Amiral Mu'minina Ali ibn Abi Talib alayhi salam fi jawfil Ka'aba, wonndema o jibini Ali alayhi salam ka nder suudu Kaaba, tigiri wanaa dey takko suudu Kaaba ndun, maa ka sera, maa ka tannde suudu Kaaba, naa ɗun. Ko fii jawfil Kaaba, ka nder suudu Kaaba tigiri o jibini Imaamu Ali alayhi salam. Hollugol wonndema Ali alayhi salam ko ka nder suudu Kaaba o jibina. Si iwii ɗon, mahi e ndee deftere wi'eteende Nuurul Absaar, senngo 64, senngo 69. Qaala, on ɗon no wi'i ɗon, wulida radiyallahu anhu bi Makka, wonndema Ali alayhi salam ko Makka o jibinaa. Kamɓe ko radiyallahu ɓe innata, enen wi'en alayhi salam. O jibinaa honto? Daakhilal baytil haram, ka nder suudu Allah hormanteendu. Ala qawlin, konngol goo wi'i, yawmal jumu'ati, ko e ñalaande juma o jibinaa, 13 Rajabil haram, wonndema ko ñande 13 nduu lewru wi'eteendu Raajibu, lewru hormanteendu, lewru teddundu ka Allah. Sana 30 min aamil fiil, wo si a fuɗɗorike hitaande mawɗi ɗin, a kontii haa nde ñande, ko duuɓi 30 hawrata. Qablal hijra, wo si a yaari ko ado fergu ngun, ko bi 23 sana, wo ko duuɓi 23 ado fergol Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Oo ɗoo hadis kadi holli en wonndema Aliyun alayhi salam ko ka nder suudu Kaaba o jibinaa. Si feƴƴii ɗon, yahen e ndee deftere wi'eteende Kanzul Haqaa'iq, senngo 188. Qaala, on kañ kadi no wi'i, yaa Ali, wonndema Nelaaɗo maaki, yaa Ali, ko an yo Ali, anta bi manzilatil Ka'bati, wo an hiɗa wa'i wa Kaaba on. C'est-à-dire, ɓaawo julɓe ɓen fow ko e Kaaba on fewtitata juula, haray julɓe ɓen fow ko e Aliyu bun Abi Talib haani fewtitugol fii ƴettugol mas'alaaji diina maɓɓe ɗin, fii ƴettugol laawol siraatal mustaqiima ngol, fii jokkugol ko Nelaaɗo Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam addi kon. Ɓay kala fewtuɗo nokku goo juuli tawi naa e suudu Kaaba ndun, ɗen anndi o maraa julde. Sinaa hara o falju, kono hay ɗun mo haani fillitaade si tawii hara feccere aduna on o fewtaali e suudu Kaaba ndun. Sinaa ɗun, haray o maraa julde. Aliyu bun Abi Talib alayhi salam, selon ko ari ka defte ɗen kon fow, ka Shi'a wo, ka Sunna wo, haray ko kanko woni mo Nelaaɗo on toɗɗii, kanko woni imaamul umma on, kanko woni khayrul awsiya'i wa khatimuhum, kanko woni ɓurɗo moƴƴude e wasiyaaɓe ɓen fow, kanko woni timmoode awsiyaa'uɓe, ɓe annabaaɓe ɓen wasiyii ɓen fow. Wano Nelaaɗo men on woniri sakkitore e timminɗo annabaaɓe ɓen fop, ko wano non wasiyu Nelaaɗo on, lonto Nelaaɗo on, kanko kañ kadi woni ɓurɗo moƴƴude e wasiyaaɓe ɓen few, ɓe fow maɓɓe. Donc, si feƴƴii ɗon, mahi e ndee deftere wi'eteende Usudul Ghaaba, juzu'u nayaɓo on, senngo 31, On ɗon kadi mo wi'i, روي بسنده عن الصنابحي, wonnema fillaama e oo sanad wi'eteeɗo, oo neɗɗo wi'eteeɗo Sanabahi, عن علي عليه السلام, wonnema Ali alayhi salam, ɗun ko Imam Ali, قال, ɓe maakiino, قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, wonnema Nelaaɗo Allah on, on mo jam e kisiyee woni e mun, ɓe maaki, أنت بمنزلة الكعبة, ɓe maaki ko an yo Ali an, pilaasi maa on e tumbere jamaa on, hino wa'i wa pilaasi Kaaba on. تؤتى, ko yo yimɓe ɓen ar ka ma'a, ko yo ɓe ar ko kamɓe mari haaju e ma'a. ولا تأتي, wanaa an arata e maɓɓe, wanaa an jokkata ɓe. Ko yimɓe ɓen jokkay ma, ɗaɓɓa fii heɓugol timmal, ɗaɓɓa laawol goongawol ngol. Wanaa an arata ɗaɓɓita yimɓe ɓen. Donc, ɗen anndi hay goɗɗo goo lanndinoke goɗɗo e ganndiɗuɓe goo, o lanndii moodi, ko honɗun woni daliilu wonndema Ali kanko woni imaamu on, kanko woni lonto Nelaaɗo on? Oya jaabii mo, استغناؤه عن الكل دليل على أنه إمام الكل، واحتياج الكل إليه دليل على أنه إمام الكل. O wi'i wonndema wonugol Ali alayhi salam o hatonjinaa hay e gooto immorde tagoore nden, ɗon holli ko dalil wonndema ko imaamu fop. Hatonjingol yimɓe ɓen fow e Ali alayhi salam, ɗun ɗon kan kadi ko dalil wonndema ko kanko woni imaamu on. Musiɓɓe julɓe, en daroto ɗoo hannde. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سيدي يا علي، أنت المنتخب بالوصية، أنت زوج فاطمة الرضية، أنت والد العترة الزكية.